Ewo. The Igbo adage will always say, na mmadụ ya anọbịa n'ọpịa mkpụrụ ife. Trouble go dey sleep, yanga go wake up. Ọ gịnị bụ ihe a? What is this nonsense? Anyway, since yesterday, I've not rested though. About virgin, sekwa virgin asoro. I don't get it. I can't fathom it. In fact, it's quite unfathomable. I don't even know where they got the stupid news from. And it has dawned on me that a lot of people are so insensitive and stupid, foolish. A full-fledged man, akpọrọ onwe ya a family man. Ịpụta itukwuru anị nnọọ, set ya ring light, kpọọ ndị mmadụ na-akọtu, akọtu about what you know absolutely nothing about. Did I grant any interview? Or did you see me write anywhere, Twitter, Instagram, Facebook, anywhere that I'm a virgin? Agwara m gị na m bụ virgin? Agwara m gị na m enweghị nwoke? Did I tell you? Did I ever call you? Where do you people get this fake, stupid news from? Ndala, ndala. Unu achọ onye chase clout. Ọ bụ Destiny. All the people in this social media, you didn't see. You this jobless thing. You didn't see anybody. You people didn't see anybody to call. It is me. No, now you must call me. Now, if you don't call me, now it won't sell. It won't be a strong content. Eh? Now, pass na Destiny is not the virgin. Egbe ka evuru, whoever that said this, ashara m in my dialect, egbe vurukwe gị, eke sụọ gị ọnụ. That's what I'm telling you. Ị na-apụ mmemme. You're looking for who to give title. You did not see any other title. You could have given me a better title now. Eh? You could have given me a billionaire now. Eh? Or soon to be billionaire. Man, autonomous, autonomous. Eh? Why are you giving me stupid title? Virgin. Nne gị virgin, nna gị virgin. Nnukwu gị na ibe gị virgin. Stupid people. Guys, una see the video wey una just watch o. Yes, so internet dey on fire o. Hey, hey. Destiny Etiko don come out for Daddy Freeze woto woto. Una know say since yesterday, internet no rest o. They talk say Destiny Etiko grant interview say he never sleep with man, say he still be virgin. He dey as him mama and him papa take born am. Hey, hey. Now he come out to come talk say he no know where he for grant that interview. But Destiny Etiko, no blame Daddy Freeze o, because all of us eye see the write up when you grant for interview. You come out now come debunk that news say no be you grant that interview. Hey, no be small, my people. Internet dey hot because Destiny Etiko give Daddy Freeze woto woto. Say grown up man just come out, she dey para. I never see Destiny Etiko dey vex like this. But Destiny Etiko, no be bad thing o. Even if you dey 33, say you never know man, maybe you and your boyfriend fit just dey, una dey keep una sef till the day of marriage. It's possible. Na good thing o. Me no know the reason why you just dey vex like this o. So tey e talk say na their papa and their mama na im still be virgin. Chai, my people. The thing wey really vex Destiny Etiko for that interview when Daddy Freeze grant be say people wey come talk for that live video, my people, they really give Destiny Etiko woto woto. How e be say she go talk say she never know man when we know say na different different sugar daddy na she dey follow dey sleep. Abeg, make una still suffer wetin dey comot for una mouth. This one na the interview wey dem say Destiny Etiko grant. Now she don come out come debunk the news say no be she grant this interview o, my people. We no come know who really grant this interview. Anyway, my people, make I leave una, make una watch the rest of the video. No forget to like, share and comment. Drop your own opinion on the comment section. See you all on our next one. Bye, guys.